kia Muringa wodine ya Athiru Gaiti ni banogokete nkorone ciao, na bubu ni nyuma ya kithima kia ruuji kiria kirenjagwa ni thirikari ya kaunti kwambiria kunywa ruuji. Akari baba ni bethirite bakinyamara miaka imingi, thina iria minista wa ruuji Baptista Kanyaru augite thirikari ya Mutuma ni guciumia kurita akari mitungi mugongone. Dennis Mugendi nariungite ntere iji nena riboti iji. Ruuji nandi rurikitie guturika nturene ya Kiamuringa, wandini ya Athiru Gaiti, Igembe South. Akari bariathira batigenda ringi ngere kana bwathu kuruceria. Ngavana Mutuma akubanyia rugendo gukurukira minista wa ruuji Muriki Kanyaru bagwatanirite na abisa munene Kang'ote na bangi baria bejite na gutwiria uthondeki bwa kithima kii. Ari twijite au nontu bwa borehole yenji au, iita rinene mono rithiri, na akari ba Kiamiringa batakunda ruui. But Gavana Mutuma ari utonya, na atwirire itwije twahakikishe akari baa ba Kiamiringa bakunywa ruui, na twi aru ari kenda tuthima ruui rwa rwi au, tubwithie test pumping, twija twikira solar, na twikira matangi au, na area cia utairia ruui kenda antu bomba utacia ruui na kunywa ruui ruru. Na mwanka thayu kalwele ni ruu kwona rwina miraa au. In fact, ndalwele miraa iri, andona ke ukenakena u so far, kuma ruri kwanjiria utika au, kuu akari ba nture ii. Project ii bagakua ni thirikari, iboye iyo. Angucokia nkatho ki ngavana wetu na MCA wetu nontu bwa uturirikana. Nkera ngavana atiri, nontu auturetera, itukwenda pipe, na atwikirira kinya itangi, kenda tuumba kumea kunywa ruui ruu. Itwonete mantu ja Mutuma ja kubuila, nontu bwa ui ni iriite ita riraya sana. Kuuma iri kwenjwa yatiirwe ikari uu, na twetera baria benjaa tukirwa solar yekirwa, uti yaire gwikirwa, na batacoka ututuiria kairi. Mwanka riu twea kwona Mutuma ngugi yake ni ikubua, nontu niwe weya ukirira mbua ui. Cokeria thirikari ya ngavana Mutuma nkatho nontu bwa kuturirikana na kwia guturitira rui ruru rwa Mbwawi. In fact, uu ndari musika wa Mbwawi mono igita riria yenjagwa, na no ndari chairman yayo. Na inya o thaa ii mbithagira ngiteta maita maingi kabisa, na ngiaragia na ngavana jamaingi, ikenda umba utubwithia rui ruu ndamba kumeeria ri buria ithina rui. Rui rwa kunyua rungwa mutungi tuguraa ciringi 20 na rutioneka akui, lakini ngwitikia ona rukwia ruari na ruma, ndina imani ya kung'ana. Na ngavana Mutuma kunyontora akari, nabo bari nabo buria bubabateri. His Excellency the Governor nairitaniritie muno muno ku make sure na gukinyithia rui ntura cionthe cia ward mwanya mwanya ndene ya Meru County. Tafadhali, nabu project iu cia rui ciarikia ukinya, urethira i distribution ya pipelines, urethira i matangi ya gwika inya gu store rui cukuru, kana mbwaune, kana inya mbwau iu ciongwa, na accessories iu cionthe cia mbwau. Tafadhali, twiukii project iu cionthe cii cietu, na tucimenyere, nontu at the end of it, ibaatwi beneficiaries. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Kiamuringa, wandini ya Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.